Ala, inuusuttorama aallartippoq. Kingullermik AFS-ertut, AFS-ersimasut pulaartorisinnaagatsigit Skype-ikkut, qujanarujussuaq, nuanneqaaq peqataasinnaagassi. Ila, efterskolernikuunik aamma pissarserusunnikuugaluarpugut, kisianni ajoraluartumik pissarsinngitsoorpugut. Neriuppunga tulliani efterskolerneq AFS-ernerluunniit sammissagaluarutsigu, peqataasinnaasunik aamma amerlasuunik nassaarumaarluta. Ja. Ja. Taamaammat aamma nuannertartigisoq, avataaninngaanniit takutitsilaarluni uaguinnaanngitsoq ila. Uagut aamma taama pissanganartigiuaannarneq ajorput. Ai, okay. Kisianni taakkua AFS-ertut sammereeriaratsigit. Uanga nammineq aamma AFS-ernikuugama Portugalimi eqqaallatsiarnikuuara. Qanoq pikkunaakkunaq soorlu. Imaluunniit naluarami qanoq taakkununnga oqaatigivaat aliasussimallutik. Ja, angerlartitaariasaarput. Coronavirus tassanngaannaq tuniluutileriasaarpoq. Kisianni illit qanga manna AFS-erpit, ukiut sisamat qaangiummata? Ja, ukiut sisamat qaangiummata. Qanoq issagaluarpat angerlartitaariasaartoq? Uanga aamma taakkua tulliit tupassagaluarpunga. Qiallunga, angerlarusunnanga. Kisianni immaqa aamma angerlarusullaarlunga soorunami. Ilaqutakka takorusullugit. Kisianni aamma aalajangernikuugaluarluni ukioq ataaseq angerlarniarnani. Kisianni angerlartitaariasaarluni. Taavalu ilaqutarsiat inuulluaqqunngitsoorlugit, kinguterparpassuit. Tassami ila, coronaqalerpoq, karantænigaapput, angerlarsimatitaapput. Soorunalimi ila arlaqassooq ikinngutitaatik soorlu angerlarsimapput. Angerlarpusi takusinnaanngilasi. Ja, ja. Takusinnaanagit, iluamik inuulluaqqusinnaanagit. Ja. Ja. Kisianni aamma taakkuinnaanngillat coronavirusimik eqqugaasut. Aamma 10. klassertut maani Kalaallit Nunaanni misilitsinngitsuussapput. Ja. Inaarutaasumik. Aasaru inaarutaasumik misilitsittussaagaluarput. Karakterit qaffassinnaallutik immaqaluunniit tassami ila soorunalimi ukiumoortumik karakterinnattussaapput. Unali inaarutaasumik misilitsinnissaq. Coronavirus pissutaalluni taamaatinneqarpoq. Ja. Ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimmi pisortaq tamanna pillugu apersornikuuarput, takulaassavarpullu. Sooruna inaarutaasumik misilitsinnissat taamaatiinnarneqartut? Tassa siullermik Naalakkersuisup kommunit oqaloqatiginikuuai taavalu aamma atorfilittat kommunini ingerlatsivinni pisortaasut oqaloqatigalugit. Taassuma kingorna Naalakkersuisup inassutiginikuuaa Naalakkersuisunut misilitsinnissaq ukioq manna pissanngitsut. Tassa tunngavilersuutaallutik ilaatigut meeqqat assigiinngitsunik piffissap una kingulleq atugaqartitaanerat, meeqqanik assigiinngitsunik toqqammaveqarluni pisut kingulliit kingunerisaannik atuartitsinerup ingerlasimanera illersoruminaatsutut isigineqarmat. Taamaalillutik ukiup ingerlanerani atuartup sulinermigut taava takutittakkaminut ilikkagassanut anguniakkanut naapertuuttumik angusaasa inaarutaasumik karakterissaanut inissinnissaanut aalajangerneq pilluni. Uani atuartut assigiinngitsumik atugassaqartinneqarnerat eqqarsaatigalugu soorlu uani pineqarpa Nuummi atuarfiit matugallarneqarnikuummata sineriallu sinnerani atuarfippassuit allat matuneqaratik? Tassa assigiinngitsunik atuartitsineq ingerlariataalernikuuvoq Nuummi angerlarluni atuarfimmut attaveqaatigaluni ilinniartitsineq ingerlannikuuvoq aamma illoqarfiit ilaanni taamatut. Tassa atuarfiit aamma sinerissami ilaannakuusumik ingerlannikuupput taamaattumillu attaveqaatitigut aammalu suliassiilluni ingerlatsinerit assigeeqqissaammik atugassaqartitsilluni ingerlanikuunatik taamaattumik assigiinngitsorunnaammat atuartunut sunniuteqarsinnaanera tassaniilluni. Soorlu aamma ilisimagipput atuartut arlalippassuit piffissaq una piareersarfigilluartarpaat, misilitsinnissap imaattoq. Piareersarfigineranut taavalu ukiut kingulliit sammisimasat qaqillattaarlugit suliarineranut. Taanna piuminaannikuuvoq aamma teknikki taavalu eqqarsaatit allarpassuit, tassani tunniuteqarsimanissaat ilimanarluinnarpoq. Taamaattumik assigiinngitsunik atugassaqartitsineq taanna illersoruminaasimavoq. Taavalu nukiit piffissap sinnerani atuartitsinissamut atoraanni aamma ajunnginnerusutut nalilerneqarnikuuvoq. Taavami 10. klassertut eqqarsaatigalugit karakteriminnik qaffassarusukkaluartut. Inaarutaasumik misilitsinnikkut. Taakkua qaffassaanissaminut arlaatigut periarfissinneqassappat? Tassa siullermik una massakkut ukiumut naliliinissaq atuarfiup atuarfiusup naalivinnerani pissasoq inatsimmi allaqqavoq. Tassa nalunaarummi. Tassa juuni 20-ani atuarunnaassaguni taanna tikilivippat naliliineq pissuu. Tassa imaappoq massakkumi qaammatit marlungajaat suli sukataarlutillu takutitsiniarsinnaanerat periarfissaqarpoq. Taassuma saniatigut ukiumut marloriarluni misilitsisinnaaneq ammaanneqarnikuuvoq, tassa aamma Majoriaq massakkut aqqutigalugu misilitsitsinerit pisarput december januaarikkut missaanni. Taanna aamma periarfissaavoq. Kisianni massakkut tassa tamarmik misilitsinnissat inaarutaasumik unitsinneqarput uani upernaaq manna ingerlasussaagalugu. Taava ukua misilitsinnissat allat taavalu qaammatit sinneri juunip tungaanut, juunip 20-ata tungaanut. Uku atuartunut 10. klassertunut karakteriminnik qaffassaanngitsoortut misilitsinnikkut. Taanna periarfissiiva tassami GU-mut assersuutigalugu GUX-imut toqqaannaq ingerlaqqikkusukkunik? Tassa GU massakkut tigusinissamini isigisussaassuai ukiumut atuartut killiffianni naliliinerit aallaavigalugit karakteriinngortitaasut taakkua aallaavigalugit tiguneqartussaapput imaluunniit nalilersorneqartussaapput. Taamaalillutillu taakkua GU-ninngaanniit atorsinnaaneqaannartussaapput tigusinissamut nalilersuinissamut. Pisortap oqariartuutigivaa. Qaammatit marluk kingulliit takutitsilluarnissamik periarfissaqarpusi ilissi 10. klassertut isiginnaarussi. Sulimi ila, qanormaanna ukiumoortumik karakterit. Suli tassani karakterinnanngilasi. Takutitsilluarussilu qaammatit marluk kingulliit ajornavianngilaq. Ja. Qaammatit marluinnaapput. Ukiorpassuit immaqa, ukiorpassuit naluara ukiorpassuit immaqa inuusussaassaasi ilimagisorujussuuara. Ilaami aamma misigisimasinnaapput immaqa ukiorpassuit atuarsimallutik. Ja. Kisianni qaammatit marluinnaapput. Qaammatit marluk. Ullut. Ila sivikinaassavasi. Ja. Ka inaarutaasumik misilitsinneri eqqaariaratsigit. Uanga taama inaarutaasumik misilitsilerama 10. klassimi ka ajoq. Pissangarsuaq. Assut. Gruppeqateqarsinnaagaluarlunga eqqarsarnikuugama gruppeqateqarusunnanga. Uanga imminut gruppiuinnarniarlunga. Taava Iluarinerusarakku nammineq. Ja, nammineerlunga suliaqarlunga iluarinerusarakku. Taava pissangaqatissaarulluga. Ajoq. Iluatsippiummi? Ja. Eqqaamavara projektilerigama aarlunga. Pilluarit. Qujan. Illimmi misilitsikkagut 10. klassimi qanoq ippa? Uanga 11. klassimi misilitsippunga. Kinaagami? Taava 13 skala atorpagut. Aarnata, 13-ertarluta. Qassin qanga? Taama 1970-imiugunarpoq. Apersuilaarnikuuvugummi. Ja. 10. klassertunik apersuinikuuvugut. Qanoq igineraat, imaattoq, inaarutaasumik misilitsinnissat taamaatinneqariasaarneri. Isumaalu, isummat assigiinngillat. Taakkua tusalaassavagut. Yes. Taamatut aalajangiisoqarnera paasigakku qanoq misigivit? Eksamenernissaa pissangagigaluarakku kisianni paasigakku unitsinneqartoq eqqissiimiallappunga. Kisianni karakterikka qaffannerusinnaagaluartut uggualaarpunga. Taamatut aalajangiisoqarnera qanoq isumaqarfigaajuk? Ataataga uummatilersinnikuummat taava uagut mianersortussaagatta, ataataga coronamik eqqortippat toqoriaannaagami taava, taavalu inuit allat aamma inuit allat coronaminngaanniit eqqortikkunik toqoriaannaagamik, mianersuuttussaagami corona. Taava torragaara, unitsinneqartoq mianersortussaavugummi. Ilinnut kinguneqarpa soorlu karakteritit eqqaavatit? Arlaannik sunniuteqassappat taakkua? Ja, ukioq ataaseq ingerlanerini ilikkagaqaqattaarsinnaagaluarama. Karakterinnut sunniutaasinnaasunik. Kisianni karakterikka kusanarmata, karakterit kusanarmata. Ajunngilaq. Meeqqat atuarfiat naammassigukku sussuit, sussamaarpit? AFS-ertussaagaluarama kisianni corona pillugu ukioq ataaseq tamaani eqqaaginnalerpunga neriullunga GU-mut akuerisaassallunga ukioq ataaseq. Taava GU-eruma ukioq ataaseq AFS-erniarpunga. Misilitsittussaannginnerit atuaqqinnissarnut, ingerlaqqinnissarnut qanoq kinguneqassava, soorlu GU-rnissaq eqqaavat? Ja, naluara sunniutaavallaassanersoq karakterikka kusanareermata. Kisianni ilimaginngilara sunniutaavallaassasut. Okay. Ja. Taamatut aalajangiisoqarnera paasigakku qanoq misigivit? Tupalaarpunga soorlu ukiut qulaaluit atuariarluta taavalu allat afgangsprøvenikut taava uagut pinngitsoorluta periarfissinneqanngitsoorluta, soorlu qinngarnalaarpoq. Soorlu karakterilunnissara annilaangaanngillugu. Taamatut aalajangiisoqarnera qanoq isumaqarfigaajuk? Akueriniaannarpara taanna nappaassuarmi, soorlu nappaassuaq pillugu periarfissinneqanngitsooratta taava akueriniaannarpara kisianni soorlu allatut ajornaqaaq taamaannginnami. Paasinaq. Ilinnut kinguneqarpa soorlu karakterinut qanoq sunniuteqassava? Suu ilimanaq. Naammassiartuaarluta 10. klassi soorlu. Taava qaammat ataaseq sinnerlugu atuanngerusaarluta. Soorlu ilimagivara kinguussaarujussuaqqallunga taavalu efterskolemi ataatsikeqqammerlunga. Soorlu ilimagivara karakterinnut apparsaataarujussuassasoq. Meeqqat atuarfiat naammassigukku sussamaarpit? GUX Nuuk. Qinnuteqarnikuuvunga kisianni suli tusagaqanngilanga. Taamaanngippat Tigusaanngitsuussaguma sulinngikkuma aamma højskolekujunneq qinnuteqarnikuuvunga soorlu. Nalunaartoq pillugu. Misilitsittussaannginnerit atualeqqinnissarnut, ingerlaqqinnissarnut qanoq kinguneqassava? Uanga ilimagivara karakterilussallunga, soorlu årskarakterinnaq atortussaagami afgangskarakteriunngitsut. Taava ilimagivara soorlu GU-ssaguma imaluunniit arlaannut ingerlariaqqissaguma qaffassaqqaartariaqassallugit. Immaqa, naluara. Ilimagiinnarpara. Taavami arlaannik paasitinneqarnikuuvusi arlaannik iliortoqarniarnersoq. Kisimi årskarakteri taakku atussasut. GUX-i saviminilerimillu ilinniarfik. Saviminilerinermillu ilinniarfik. Ja, saviminilerinermillu ilinniarfik aperinikuuagut. Taakkua 10. klassertut inaarutaasumik misilitsinneqanngitsut immikkut isiginiarneqassanersut tassa imatut paasillugu karakteri angusai immikkut immikkoortinneqassanersut tigusaanissaminnut taamatut. Ja. Kisianni taamaattoqanngilaq, inaarutaasumik misilitsinneqanngikkaluartoq ukua ukiumoortumik karakterit atorneqassapput qinnuteqassagaanni. Ja. Uani aalajangiisuupput, soorlu pisortaq apersoratigut oqarpoq, namminersorlutik oqartussat tassa Naalakkersuisut uani aalajangiisuupput imaattoq, inaarutaasumik misilitsinnissanut taamaatitsisuupput. Taamaammat taakkua mailikkut aamma aperinikuuagut, taannalu maili takulaassavarput. Yes. Inaarutaasumik misilitsinnernut taarsiullugit ukiumoortumik karakterit inaarutaasumik uppernarsaammut nuunneqassammata ilinniarnertuunngorniarfinnut inuussutissarsiornermillu ilinniarfinnut qinnuteqaatit pisarnertut nalinginnaasumik suliarineqassapput. Taamaammat immikkut ittumik misilitsittoqassanngilaq. Ilinniarnertuunngorniarfinni ilinnialerusuttut inatsisit tunngavigalugit piumasaqaatinik, tassa karakterinik piumasaqaataasunik, naammassinnittut ilinnialersinnaapput. Naammassinninngitsut ilinniagaqalernissamut misilitsissapput. Inuussutissarsiutinut ilinniarfiit assigiinngitsut qinnuteqaatit eqaattumik suliariuaannarpaat. Yes. Suleqatitaarnikuuvugut. Immaqa malugilaartarsimassavarsi meeqqanut radiu tusarnaartarsimassagussiuk nipi allaanerulaartoq. Nuannersorujussuaq kisianni. Taavalu aamma AFS-erneq, AFS-imiit efterskolemiillu angerlartinneqartut, kingullermik aallakaatikkatsigu. Apersuisoqarpoq inummik allamik, uaguunngitsumik. Kinamita? Massakkut studiomeeqataanngilaq pissutigalugu 2 meterimik ungasittussaagatta. Ila uani qeqqaniikkaluaruni taava qanippallaalissagitta. Ja, taava tunillaassuinissaq qaninnerulluni. Coronartoqarsimassappat. Kisianni ilimaginngilara uagut coronartugut. Neriuppunga naamik. Apeqqutisi, Snappikkut apeqqutigisimasasi. Taakkua akiutaa ilisaritilaariartigu suleqatitaarput. Utila, atat. Suleqatitaarput tassaavoq Ivana Olsen, Nuummi, novembarip 28-ani 1991-imi inunngorpoq. Qaanaami Aasiannilu peroriartorpoq, marlunnillu qatannguteqarluni. Angajua Ikiunamik ateqarpoq, anialu Kuutammik ateqarluni. Ilisaraagit. 90-ikkunni 2000-ikkunnilu peroriartorsimaguit, Olsen Kidsikkut appikkaangata immaqa erinarsoqataalaartarsimassaatit. Ivanalu Olsen Kidsiuvoq. Kuutak Ivanalu marluliaapput. Ivana 5 minutsinik nukarliuinnarluni. Ivanali inuttut qanoq ittuua? Ilimagigatsigullu marluliaata apeqqut tamanna akilluarsinnaanerugaa Kuutak attavigaarput. Marluliaagaluaqaluta Ivanalu assigiinngitsorujussuuvugut. Niviarsiaraavoq, uanga nukappiaraavunga. Nuuni meeraagallarattali sissuertorujussuuvoq. Taava sissuerpallaarnanga. Atuarneq nuannarivaa. Angalaneq nuannarisorujorujussuuaa, nunarsuaq tamaat angalaarusuppaa. Taava ukaanikkiulaartorujuuvoq, taava soorlu soqutigivallaarnagu sinaluunniit nerisinnaappajaartorpara. Eqqissisimasorujussuuvoq pequerujussuarpallaarnani kisianni ilakkuminarluni. Erinagittorujussuuvoq, nipilersorneq nuannarivaa. Ilaqutariinni Nuunimik taasarparput. Aqaatigigamiuk, Nuuni. Ivanalu pillugu Snapchatikkut ilissi apeqqutisi soorunalimi aamma ilannguppagut. Hello! Uanga Ivanamik ateqarpunga. Najaparnukkullu Saaralu aallakaatitseqatigiissilertussaavakka. Taava Snapchatikkut apeqqutinik nassiussisoqarnikuuvoq, massakkut akilaassavakka. Apeqqut siulleq. Ivana qassinik ukioqarpa? 28, 28 years old. Tullia Lunaminngaanniit apeqqut. Nuannarivaanngooq tusarnaartitsilluni? Nuannarisorujussuuara. Kisianni pissanganartuaannavivippoq appisimaannginnermi, tusarnaartitsinnginnermi, uummalluinnarluni. Kisianni scenemut qaqereeraangani nuannertorujussuusarpoq soorlu tarniginnarluni. Ingammik aqqaraanni soorlu oqiliallalluni taavalu misigaluni nuannisarsimalluni. Taava Ivana aperisimavoq, atiinnguara. Ivana, ulluinnarni susarpit? Uanga aamma Ivanamik ateqarpunga. Hej, Atiik. Ulluinnarni assigiinneq ajorput. Eqqissisimaarlunga nuannarisartorujussuuara soorlu Netflixerlunga. Kisianni aamma kammalaatikkut ilagisarpakka, cafeerlunga, taava aamma soorlu guitarerujoorlunga, erinarsorlunga. Assigiinngitsorujussuusinnaasarput. Taava tullia Aila. Sumi sulisarnikuua? Ivana assigiinngitsunik sulisarnikuuvoq. Pisiniarfinni sulisarnikuuvunga Aasianni maanilu, Sisimiunilu. Anunimi Inuimmilu. Inuit Quality. Taava kisianni aamma Aasianni napparsimavimmi oqaluttaanikuuvunga. Sisimiuni hotelimi tjeneriunikuuvunga. Taava maani Nuummi Red-Barnimi meeqqat ikiortigit aamma sulinikuuvunga. Taava massakkut KNR-imi massakkut sulilerpunga. Tupaarnaq aperivoq: Olsen Kidsikkunni saqqummersitsisarnersi unippa? Sumi koncerteravit, puiunaannerpaava? Olsen Kidsikkut tassa unikkallarnikuuvugut aamma allanikuugatta. Nuorrannikuugatta Aasiannikkunnerluta najorunnaarluta. Taava massakkut nunaqqatigiilernikuuvugut, kisianni taanna apeqquterujussuuvoq tamatta allanikuugatta qanoq sorusunnersugut, ingerlaannarnerusunnersugut. Kisianni tusarnaartitsigatta immaqa ukiut marluk qaangiupput. Nuannersuarnikuuvoq. Puiunaannerpaajuaannarnikuupput immaqa Nunavummi Canadami tusarnaartitsisarnigut. Taava aamma eqqaamasarpara Narsarsuarmi, Narsarsuaq Festivalimiilluta tusarnaartitsigatta. Taakaniinnarpoq nuannersuarnikuusoq. Kisianni nuannersuartuaannarnikuupput tusarnaartitsisarnigut, inuit tusarnaariaat nuannisartarnikuugaarmata. Taava nuannertuaannarput tusarnaartitsisarnerit. Taava apeqqut kingulleq. Nivi: Ivana, nuannerunarpa maani sulilluni? Assut nuannerunarsuarpoq. Aamma aallartereeratta, meeqqanut aallakaatitsisilereerpugut aamma raatiukkut TV-kkullu. Nuannertorujussuuvoq, allatut misiliilluni, imminut aamma qaangilaartarluni soorlu TV-kkoornissaq, raatiukkoornissaq. Misililluni nuannertorujussuuvoq. Qujanaq apeqquteqarassi. Takujumaarpugut. Ivana soorunami maanga suliffimmut tulluartikkipput. Tassa Neeparnuuna uangalu pingajussarput ujaratsigu sullarissumik, saqqummersinnaasumik, qaammaassaqartumik nutaaliorsinnaasumillu ujartuivugut. Ivanallu tamaasa pigereermagit toqqarparput. Imaallaammi aallaamasuulluta soorlu Neeparnuuna ulluinnarni uangalu immaqa aatsaat kaffisoreersimagaangama. Saamasortaqalerpugut. All right. Imaallaat Ivana Olsen ilisaritittariikkaluarparput. Taamaalluni tullissaani ilaajumaarpoq. Ja. Taava ullumi aallakaatereerparput 10. klassertut inaarutaasumik misilitsinngitsoornissartik pillugu, isummersortilaareerpagut 10. klassertut. Taamaakkaluartoq qaammatit marluk suli periarfissaraasi. Takutitsilluarnissarsi periarfissaraarsi. Taamaammat kigutigissartarlusi innaleraangassi. Ilinniakkerisarlusi. Innajaartarlusi. Taavalu pingaaruteqartorujussuuvoq ikaaleraangassi aqqusinermi. Qiviaqqaalaartarlusi taamatut. Taava aatsaat ikaarlusi biileqanngikkaangat. Tullianimita suna sammissavarput, qujan isiginnaarassi, tulliani takuss. Takuss.